Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja Folostin odda Israilor razinama óiye de, ziyólor kedi ókkol bodola gorédde iín odda, Afganistan odda Pakistanor dormiyani mare larái óiye de iínor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot mare ziín Israil asé, itarar torfóttun Folostinor uore aijja 2 bosórottún aró bicí, yáni 2 bosór 6 din foijjonto óiye, goto bana 24 gónthar bútore 63 zon mari félaiye, yáni ehón tin zon maijjé, eçe 60 zon foijjonto ziín bilding ókkol bum mari fúçai di thal ói giyé goi de, dhebal ókkol hóthaiye de, héçe 60 zon foijjonto lac faiyé, kula hala 63 zon maijjé buli hoiyóre hoiyé, becá bicí bilding or tole lac ókkol asé, ar lagatar tuat asé, iínoré aste aste dhebal ókkol uldai uldai endilla gorí tuar. Baade 7 Októbor baade lótiyóre hoitto 2023 zon foijjonto cóhid gorí félaiye. Baade ziín niki Israil asé, ítara lagatar 67,869 zon foijjonto mari félaiye, baade 1,70,105 zon foijjonto zohóm óiye. Ehá Israilor torfóttun becá bicí endilla pablik ókkol dóriyóre loigil goi de asé. Ehá ziín Hamasor torfóttun aijja elan gorá mutabek, tará héndilla házar házar Folostini ókkolóre wafes aníbolla, tarár keptif ziín asé 20 zon, iínoré eri diyé, dhil dendilla goijjé hé mutabek. Ehá dhil goijjé de héçe, Hamasor torfóttun elan goijjé de, aijja din kedi ókkol eri diya zaibou, añárar torfóttun 20 zon ziín Israilor ziyata asé, iínoré eri diyé, ítararé ICRC r átot mari diyé. ICRC r torfóttun elan goijjé de, añára 20 zon ziín kedi asé, iínoré faiyé, baade iínoré Israilor má foóñsai diyé, eén hoiyóre Israilor torfóttun konfam goijjé. Baade 2000 foijjonto Folostini kedi ókkol Israilottún niyalai diya foribó, héçe bútore 150 zon foijjonto ehón Folostini ókkolór átot aiccé, ar kessú basot mare, ar kessú endilla ziyólhánattún niyalai der, endilla endilla dahá zar. Ar Hamasor torfóttun ziín prisonar dairektor asé, íbar torfóttun hoódde aijja ekkán Folostini ókkolólla dhoóñr ekkán kúcir din. Ar din ibár mare héndilla becá bicí bosór foijjonto Israilor ziyólhánar mare zulúm ottisari goríyoré bon gorí raikké de héndilla manúic ókkol baáir ói aiyér. Baade ehón decót foijjonto aiccé, ar Israilor torfóttun lagatar héndilla becá bicí kedi ókkol eri nodibólla kucíc goré, tará din razi óiye híinor loiyóre nogoré. Kessú kessú endilla goittó sailé añárar torfóttun saf donor zoriya tará din añára nam diyí, híinoré baáir gorí dibou buli hoiyóre tará ekrar goijjé. Ar din niki list ókkol hás goríyoré foóñsaiyé, ítara híinoré eri dibou, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá eri diyar fúañti fúañti zibá Amerikar president Donald Trump asé, híte aijja ehón Israilor mare giyé, Israilot zaiyóre Israilor parliamentor mare uggúa héndilla kúcir din mokoror goríyoré tarár torfóttun héndilla jocon manar. Ehá parliamentor mare Donald Trumporé buá goráiye de dahá giyé, ar zibá Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, ítar torfóttun hotábattára hoiyé, aró hoódde Donald Trump hoóde íba Israilor uggúa bicí bála fuañijja, hítar torfóttun cánti banaibólla buliyóre añárar ziín niki kedi ókkol asé, iínoré wafes górot ainné aijja 2 bosór foijjonto añára larái goijjí, héçe Amerikar torfóttun becá bicí modot goijjé, honó hót sára modot goijjé de yíanolla becá bicí cúkuriya. Ar ziín añára pablik loi wada goijjí de híbaré yó añára fura gorí faijjí. Endilla din nizor janor uore kélaiyóre Yuhúdi ókkolóre basaibólla kucíc goijjé de iínoré salute goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ar Nobel Prize olla buliyóre nominate goijjé eno hoiyé. Baade añára Israilor torfóttun Donald Trumporé uggúa dhoóñr hádiya diyum, eén hoiyóre yó hoiyé. Ódode fúañti fúañti aijja Ijiptot uggúa ódode Folostinor babote ziba razinama óiye híballa buliyóre uggúa international summit óibo. International summit óibo de híba Ijiptor mare óibo. Ijiptor ziba niki Sharm el Sheikh buli hoiyóre asé, yiánor mare óibo. Ar híbar mare Donald Trump aijja házinna uçíbo, íte co-chair hísabe zimmadari adai goríbo Middle Eastor cántir babote, Arob dec ókkolor cántir babote hás gorí tará mocuwara íbar mare házir óibo. Ar 20 zonor uore duniyar lidar ókkol házir óibo hoódde dahá giyé. Ar héçe bútore ziba niki UK r Prime Minister asé, íte házir óibolla aijja ehón foóñiccé de dahá giyé. Baade Turkir president ó foóñiccé, baade Fransor ziba niki president asé, ítar torfóttun endilla congratulation diyé, baade íte zoldittú zoldi foóñsor buli hoiyóre endilla Twitter or mare elan goijjé de dahá giyé. Eha Folostinor maamela yián zettót mare hál ói zargói, aste aste lorai zettót tiyai zargói, ehón Pakistan odde Afganistanor dormiyanor mare uggúa lorai óibar endilla income ói giyói. Ar goto raitta tará in beca beci mukabela ókkol goijjé, eddák uttu eddák, yani Taliban hás gorí Pakistanor héçake zaiyóre beca beci outpost ókkolor mare, baror post ziín niki gáñthi ókkol asé, iínor mare hámla goríyóre beca beci zaga ókkol endilla kobza goijjé buli hoi Afganistanottún elan goijjé. Amotto Pakistane yó hoódde añára yó ódode ítarare uabe durai di beca beci gáñthi ókkol añára kobza gorí faijjí endilla hoiyóre yó hoór. Eha maamela iínoré cúruttu saá de gile Pakistanor torfóttun hás goríyóre ziba TTP buli hoiyóre hoó, ziba Pakistanor Taliban in Afganistan ziba niki asé, Taliban ziba niki Pakistani Taliban asé, ibáye yar age endilla Afgani ókkolore modot goijjé, ziín Donald Trump tará baade Amerikaye kobza goríbolla kucíc goijjé de, tarare modot goijjé, baade ehón Pakistanor mare yó tará alok zaga saá de híanolla buliyóre Pakistane beca beci mukabela gorí military tarare Afganistanor mare zaga loibolla mojbur gorí felaiyé. Eha hálot íbar mare e lorai ibá 1990 solot iyóre hás goríyóre maamela ibá soler, ar Amerikar torfóttun Afganistanore kobza goríbolla 2009 ttú iyóre 2011 foijjonto kucíc goilleyó endilla beca beci Afganistanor ziín Talibanor membar ókkol asé, lidar ókkol asé, ítara Pakistan eçake sára loil, ar Pakistanor eçake edde Amerikaye ki goijjé, drone loiyóre hámla goijjé. Há ideology tará duníba eddilla, Afganistanor Taliban loi, Pakistanor Taliban loi, tarár demagiya hálot torika beggín eddilla de hísabe, ítara zettót mare Pakistanot mare muckilati hálot óiye, Talibane Afganistan azad gorónor baade Afganistan ma ítara sára loi goi de, ítara thaime thaime zai zaiyóre Pakistanor army ókkolore hámla gorí de yíanolla buliyóre. Te Pakistane híinore hótom goríbolla buli moksód banaiyé, moksód banaiyóre furú raitta Afganistanor ziyán Kobul asé, yíanor mare tarár gáñthi ókkolor mare hámla gorónor zoriya endilla beca beci manúic ókkol moijjé. Eha moronor fúañti fúañti Afganistanor torfóttun juab diyum buli hoiyóre, ziín TTP asé, ítara edde Afganistanor Taliban miliyóre Pakistanor endilla baror bordaror post ziín niki asé, iínor mare bordarottú beca beci zaga ókkolor mare hámla ókkol raitbór goijjé. Eha raitbór goijjé de héçe Pakistanor armyr torfóttun elan gorédde, Pakistanor bordarot army asé de héttun 23 zon army moijjé, baade Afganistan loiyóre mukabela ówa mare, ar hítara hoódde 29 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Eha Afganistanor torfóttun elan gorédde 58 zon foijjonto ziín Pakistani army asé, híin mari félaiyé, baade beca beci zohóm óiye héngor, baade ziín niki Afganistanor foreign minister asé, ítara endilla hoileyó, ar ebbar híinor wapes juab diyar mare Pakistane wapes dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mariyóre hámla gorédde de héçe Talibanor 200 foijjonto mari félaiyé, eén hoiyóre hoiyé, ar házar házar zohóm óiye, endilla hoiyé, ziyáñta yó beca beci dóijje, eén hoiyóre endilla hoódde dahá zar. Ar Talibanor post mutabek, ziín niki kemp ókkol, headquarter ókkol, ar ítarar network ókkol, ziín niki support gorédde asé, iínoré bútor gúa zaiyóre añárar torfóttun hámla gorí iínoré sáf goijjí, eén hoiyóre Pakistanor torfóttun hoiyé. Eha Afganistane hoódde Pakistani army 58 zon moijjé raitbór lorai mare. Ar héndilla tará ekzonor gín ekzone bec edde hom hoónor mare tará ódode larái bec goríbolla buli hoi Pakistánor torfóttuno beca beci héndilla trunk gari ókkol baade din niki surveillance camera ókkol beca beci ainné. Abar Afganistánor din niki Taliban asé, itará yó fouj ókkol beca beci aní ehón beca beci tará dormiyanir mare fozza dhoóñr óibar héndilla inkomor hálotor mare Saudi Arob hodda Kataror torfóttun tará duní mikkare taalukat goríyore laráire tíya gorái félai tibilor uore mamala hál goríbolla buliyore endilla dorhás goijjé de yíanor mare aijjó no manileyó abar hámla gorá gorí hom óigiyoi. Baade iín óiye de zibá niki Afganistánor foreign minister asé, íba Indiyar mare zonor baade Indiyar foreign minister loi dolo ónor baade fúañti fúañti mamala iín óiye de hísabe Pakistane iín Indiyar uzu bazar de yíanor yó dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.